Esabatengia twakira omonene bia mono aenda ndo asore twakwariganirie na nde omonene otwancheire inge sabato itikoria lero tunya tukomerana rinde tosange lingana liaye igo nigo tukomwakira bia mono asikara lingana igo tukwarigania asenge ncho yensemega ya devotion rinde tunya tukukura somonene keria ligetinga tosome kuro asare igo twakwariganire mono rinde ngatunya tugosuka sobwamo asirie tango Wycliffe Jeremiah Bosire kurwa asikanisa nyako central asingencho yigepindi ya devotion to sabe elinde to chake to sabe monene tatambia mono ya mona asingencho otwanjete na inde watore ngambia monene asingenche sabato itkolia lero tunya togosanga kurwa sole elinda monene tumanye kirikero wanja kwao twasabiro twabire bito elinda monene to ocha sole kaba mwana into mwanene ke toko soa senseme yaiga na gusanga kura sole moiko machino toigorere otwegeri elinda mwanene tuskange ocha sobosi bwao koronsi na bwanjete wetera secretary Yesu Kristo yoromotoni amen. Turasome amangana gotoka asigetabu gya Petro yeritangani eyemo Petro yeritangani eyemo ekefungo kiaye ni 19 na ochakira 15 isato togende 19 niye gotebaiga mumanyenga nigo mwaboriwe kurwase orogendo roino rotagwenereti orwo mwanyorete kurwase chisokoro chaino teria sebinto bigosareka buna chifeta gusajitahabu kolenda samanyinga erigo lirinene buna ayemano yengondi etali na komocha gose na kemoa ingenchi aye amanyinga a Kristo Biblia ni yagateba inga nyasaye otoboririe tari kurwase bintu nga biri bikonya bigosareka kolende nga wetera ase amanyinga Yesu Kristo turaligerie gento kegoteba ayetariyo yogosareka asense yeiga tole ebintu nebinge bigosareka kolenda Yesu Kristo asomontorio mwanchire ekera manyingaye atari asegento kirike gosareka aya aligori linene lia Yesu Kristo mano yengondi yonyenye twelinde mwanya abantu twensi tunyaro gotoleka eyagera twateba asemambye yega ngantoli abantu togosareka aselinganeliga eli nyasaye atoire ngatoligererie wetera so wanchani bwaye obo Yesu Kristo atwanjete agajicha agatiga byonsi eline nga mwanya abantu tunyato koboliwa ngabono gwetera so koboliwa kwaye wetera seligo liria linene litwagolirwe ngabono titoli abantu bagosareka ebintu mbirenga birosiria nse yebigosareka asomo wekano omuya olitoro chikera lituko kwanda aseduka kwagoro mogati okonyangani goli kire chitari kyogosareka oise ko banga wetane chitari kyogosareka igona ande tokoba na sababu ende tokoba na ende bwengencho asumo berbo monto ekyaro ikire gosareka ne binge ebibikonya ebigosareka birosirie na mwanya bantu lakini ase oli bwanchire Yesu Kristo Biblia ni ngototebi ni gotorabanya bibe ni gotwarenga abanyabibe kolende nga wetrase Yesu Kristo ingonya kagototoria kurwase chingenjo chito chonse chebibe echichane kurwase chisokoro cheito elinenga wetrase Yesu Kristo otali na komocha nabo gotali na kemo kende yonsi intumwanya bantu twabere togotoriwa mwanya bantu ni gototongire torabanyabibe ukorwa aliri tangani kurwaso gosalia ko monto mutangani oyo Adam igo mwanya bantu bonsi bakabaronga goikogo kotokwe kolende nga wetrase Yesu Kristo natwanya togosoma natwanya tokonyora enchera ende yokwaberwa wetrase Yesu Kristo ngabono ya tugweneire ngatunya tokoba abatwali gosarikana inde mangana yegekero kunya kogosoma asegetabu kia Isaya nemeronge 5 na isano ekefungo kia negetangani niyo watabaiga namu uno mwensi abamole nerango incho munywe amache inwaba mutabwati chibesa incho mogole ndagera morie incho mogole edifai na amabere mutali wakana chibesa osekorwa kende
okoboriwa twaboriwe abaminto nokoboriwa tuboririe tutari wakana kende yonsi ogotoriwa twatoriwe okoiga tutasareke kere twamusemeri Yesu Kristo ingagento nkeyo tokorunonya asenseye onye ebinto mbira abantu bakominyokera erinde ngabanyare bakonyora nechi fedha nechi tahabu nebinto byonsi byerigori ese koba ngomonto nyorire chitahabu nigokonyora ngomonto oyo ningakorokunga no monto monda asobo ikobwense bonekero kunyago kurigyo obonda bwensi bwenseye nkeiyo kiranyage korenganiwa nogotoreka okoiga Yesu Kristo atoire negikiagera yateba ngatochiche bona abatole nirango ngatunya tokunywa mache abatabwati chibesa ngatochase Yesu Kristo ingera nanya kagotoa endagera na indi wetani mono ngantunya robugimo bwa kale na kale yentonkeyo kiranya kekogora ogotosareka yentonkeyo kiranya gekogora okoba moyo kale na kale otatiga amanyinga Yesu Kristo oyoiga otana kemoa na komocha konde wensi linde nga wetera asale tunyoro obugimo bwa kale na kale unatwachikira goteba mwanya banto nabo totongire tole tokoroka nobuya sobosubwa mwanya banto tokorokana inga tokona usukabuya asobosio bwa mwanya banto lakini asengencho yomonya bibebwe itobole imeyaito yagera inga tutagwenera bosi wa Nyasaye otatigarioka ingase Yesu Kristo bweka oyo igo chitego totoria omanene ni gawa tabaiga kiroko nyako gosoma sigatabu ya Ezekiel 18 osome kefungo kya ni kimerongo 32 ni gawa tabainga omanene taliko gokiwa nogo kwa monto omunyabibe ingonchoka elindo menye mwanya bantu nga wikogo kotokwe onyole ali omochakano ekera mwanya banta kore bibe Nyasaye nigago gicha obatengo gokwa oikamokwe oyo iga omobisabirecha ekerago gicha no gosaria ogochika Nyasaye tadamu nawa nyekera barali litunda liria ngogo kwa oikabakwe igago chogoteba ingago kwa timo gokwa kolendo moeli oye nigotokore ngekera bagenda mamincha ogokobaga kwa igo mwanya banto ogokwa oikatokwe elinde tobe moyo elinde nga tomenya kale na kale elinde Nyasaye ingago kiwa mwana into asobogimobo nganeto wenerete bono tumwanche Yesu Kristo twanche elinde tutoba tutari gosareka wetera samanyingaye ayega mwanya banto twensi ngatonya tokobarerwa oboronge ime ya Yesu Kristo Nyasaye tari kunyaka gokora meremo buna mwanya bantu agokora Nyasaye ebirengere byaye mbiri bune ebirengere bya mwanya bantu akorora akora ngatoisaini kolende wetrasi Yesu Kristo omanene botambe nigago toranga nigo tuwenerta sobosibwaye kere to moiteberanire ebirengere byaye nigo biro binge bubwanchani obonge bubwanchani na inde kere to mwanchire inga obwanchani obwaye mbo bastore bonyara bogotogitera elinde tusuke kerekero kolengana bunanchete elinde kere to akorera yonsiga elinde nga tumuwenere na ekerara chichinga tunyoro bugimo bwa kale na kale mwanya bantu botambe goganyara gokora yara maya kolinde kwanyora ngani gokora yara mabe kera tokotema nga tokora yara maya nigo tokonyora ngani go tokonyara kugwa litukaseri tuko na ekera tokugwa litukaseri tuko yagera inga oyoranya ka otwa chinguru asorogendoroiga Yesu Kristo bweka ancheto soma sigetabu kya Barumi asegetabu kya Barumi ekero osoma Barumi sano isato gosoma tole ingobogima ase Yesu Kristo obogimo oboiga turanyore meyaye ekyara ngantinto wenere tikende yonsi Barumi sano isato kefungo kya ne kamoni ya otabaiga nabono kugambiwa tikoli asa ubalime ase Kristo Yesu ngekera bana tuwa mwigene Yesu Kristo Biblia ni yagoteba bono kugambiwa tikoli onyole Yesu Kristo Biblia ni yagotanga Nyasaye akayanchense linga karu mwana oye linde bonsi ngabanyaro gotoreka gwa kale na kale Yesu tachete linde ngati kugambiense kolinde nga wetera sale twanyoro gotoreka gwa kale na kale kyagera Paulo tebanga bono kugambiwa tikoli asabwo bale ime ase Kristo Yesu umogokole naki ekere turabe me ya Yesu Kristo
inga kera turabe ya Yesu Kristo kugambirwa tukori onye kugambirwa tukori bono inga twanyorire obogima bwa kare na kare ekero kuri yasige tabu eke igosuke igoro nigo tokonya tokorora inga Paulo konya koerera inga muna mwanya banto tole abantu torabanyabibe inga obobe niga otenga obobe no bwane inche mwanya banto ningora nsibole kurwa somo beroyo bwa makweli na mwakere Nyasaye nga mbuya mono ase Yesu Kristo omoneno ito na kinche omonyene asoko mochakwane nigo ngokorera amachiko Nyasaye kolenda asenge nchobobe bwana nigo ngokorera amachike bibe iga Paulo niga goteba nga mwanya banto nigare mwanya banto bwa makweli inga senge nchare mwanya banto bwa makweli omanya goteba ngalindo oranya kagontoria oteba bono niga gwakira Yesu Kristo ngambi yamono nga wetira asali ngotoriwe egento kegokwa negento kegosareka wakare na kare ekeregia salikire bono giakure ngana inde kitikeri na ngencho ase obogima kolendi nga atangwa kiranya sambi yamono asinge ncho Yesu Kristo ekyara wet ingonya kakoboriwa na intubo igo ingatumwakira monene mbi yamono ekeroko na wechanda ningora gotoria eline ngatoche gosaleka na kare inkirende kerenda akore elinde tinche gosaleka kare na kare inga towakira monene mbi yamono asinge ncho Yesu Kristo ekyara wetira asale ingotoborire ntwe na inde ngatwaweneire na inde ime yaito ingobogima mborororo obogima oboiga nigo bokoba ime yaito wetira ase Yesu Kristo ekyara ne obogima nyoni ga wataba ingere ne nchera na inde ngane obogima bwoko obogima bwa kare na kare ngekera bana to mwegene oyo Yesu Kristo otoa obogima bwa kare na kare oteba nga bono bonsi bamanya kene ne kene yanke basibole ekene ke nga Yesu Kristo monyene ekereto mumanyirere inga intu mwanya banto tutawenereti mwanya banto bogo ko kare na kare mwanya banto bogo sareka kare na kare inga wetira soko mumanya Yesu Kristo ekene ke ga inga to sibole ekera to siboire bono na inde bono tobe abantu tore no bogima igo tumwanche Yesu Kristo asorogendo iga tumwanche tato ito asobogimo boiga elinde nga tonyoro bogimo bwa kare na kare ekero moneno itarure engen obwanchani obogo just tore inkirende ge tokore asengencho tutagwenereti inkirende kere inga toskobosio asorogendo roiga ekyare ntubotambe nigo tore mwanya banto abarabanyabibe mono na inde batawenereti kende yonsi ekere tore ngenche ngabune yeiga inga nigo togo kurerwa se Biblia nchenu wetira se gitabu ya Isaya nigo teba Isaya 55 ekefunge kiya gatana kabiri nigo teba inga tigo mokori amabe atige chinjera cyaye na yo tari omoronge atige birengere byaye omonto yo tigairane asomonene nere omororera mabira ye asinya saoito ere na mwabere kegima igo mwanya banto toba ukuna wechanda mono nkikere orinde okore tona wechanda ngachibese irenga ndarwe elinde nyoro gotoreka wakare na kare mbale bakotenge kirora ubesegete inganingo konye oikere Nyasaye bande bagotenga kogocha wetira sende nganonyore obogimo bwa kare na kare Biblia nigego totebi ingangwetira se Yesu Kristo buyeka ngaturanya tokonyoro gotoreka wakare na kare mwanya banto nabotokoroka na turabanyabibe mono mwanya banto nabotokoroka nga tutari na banto tokonya tokobaneri musurigija mwanya banto nabotokoroka nga ntuwene tikende yonsi ucyase Nyasaye kolende ngekere turacha se Yesu Kristo ekere turacha somone noito orire iranga ere na tosibie ebibito byonsi na tokore tobabanyaboronge ekyagerera aro munyaboronge aso gotawenera waito ase ogo akera tokorokana inga tutari bantu bagwenerete inga wetira se Yesu Kristo ntonyoro gotoreka wakare na kare oyo iga otoboya oboronge bwaye inyora mwanya bantu Adamu na Hawa nigo barenge asobosibwa Nyasaye mbare kwerora bosoku asinga encho yake inga batubire no boronge bwa Nyasaye
korende kera bakora ebibe bakarora ng'a n'abanyabibe bare naende ng'a mbagweneretie ase eng'encho oboronge bwa Nyasaye bwaborwete ororo nainti gwetera ase okomwancha Nyasaye wetera ase okomwancha Yesu Kristo ing'a nanyara kagotobekera oboronge bwaye eyanga y'oboronge bwaye erinde ng'a togwenere naende ng'a ekiero chikire goteba ng'a natwabire ebinto bionsi. Bibilia nkweresere igoro ya omosomba o Nyasaye bire chokogenda ase obosi bwa Nyasaye na komosoera igoro y'ebio biaye are gokora kera rituko na koroki buna atagwenereti ekera yare goikira iga ekero are kuna kogenda ase obosi bwa Nyasaye na kweresa ng'a tagwenereti Nyasaye niga agotebire cha ing'oyo iga ogweneire ase eng'encho obiribe biaye bionsi biarusigwa ororo igese koba ng'anche nigo ndo omonyabibe nkora ng'a tingwenereti kende yonsi naende ebirenge nigo bikona kogosoera rituko ase eng'encho yogokora kwa gokobe ekere bikogosoera tona gotigara ororo manye ng'a Yesu Kristo ere orireira ng'a nainde natokore abatogwenerete ekere bikona kogosoera tona gotigara ororo ekiara Nyasaye ochikira goteba ing'ere narusi ogosare goito gwensi erinde ng'a tokore tobe abanto togwenerete ere nigaro omonge bobwanchani omonge bw'amabera nabo igo botambe ore koremereria ase eng'encho yago twensi ase eng'encho yago amana inche ng'a into twensi tunyara tokonyora obogemo bwa kare na kare nyuma y'ogocha kwaye gotaracha nokogania kwa Nyasaye ng'a mwanya abanto twensi tunyara togotoreka niga agoche iraye bene niga agochere taye bene akang'chira nche bene ng'a into twensi tunyara togoikera ogotoreka gwa kare na kare iga baminto nigo togene tomanye ng'a titori abanto togosareka kore ningo tori abanto bokomenya kare na kare titori abanto bogokwa kore ng'a tokwe ase Yesu Kristo ekera arachichebe ng'a ebibiri nigote ng'a tari ng'a togokwa kore ng'a nigo tokorara ekiara ekera arachiche ng'a natobokie erinde tunyora obogemo bwa kare na kare omonto oyo ogosareka monto kioyo ekiara narindi ng'a natokorigereri oyo ogosareka nori orakwa ase ebibe biaye oyo ogosareka nori ng'a otaramwancha Yesu Kristo erinde amo obogemo bwa kare na kare oyo ogosareka nori bwanchire ense kobwa komwancha Nyasaye oyo igo ogosareka nori okanire igoro yogotoreka ogokwara urubosa naende kori kweri igoro rinene naki yare koba buya erinde ng'a tumwanche Yesu Kristo tobe nobogima ntoba abanto bagosareka ng'aki yare koba buya tumwanche Yesu Kristo erinde ng'a anyaka gotoa ekego kiaye kiobogemo bwa kare na kare erinde titoba abanto togocha gokwa kare na kare ekere twaire itaberi rionsi ochikire goteba ing'ere nabamo naintwe nainde ng'a nanyaka gotutongera enkore yere inya nainde ng'a tunyara tokomosemera chingaki chionsi Biblia niga goteba iga ase Isaya 44 ekefungo kiane eke 22 niga goteba ng'a nintinye ogosaria koino buna ngotinya rire na ebibe byaino buna ngotinya ritaturi ing'iranere ekiagera nababoririe nintinye ogosaria koino buna ngotinya rire na ebibe byaino buna ngotinya ritaturi ing'iranere ekiagera nababoririe nigo togwakera omonene mbia mono nainde ase eng'encho yekeo kia obogemo bwa kare na kare atoire otebire ing'o ogosare goito gwensi nagotinye monto tacha kogotebe ng'aye gwakorire be mono aye ngwaitete omonto aye ngwakorete gento gete ing'a bono tokogwenera gose oboroti bwa Nyasaye Nyasaye ochikire goteba ing'a natinye ebibe byaito bionsi ogosare goito gwensi ng'a nagotinye nabo ebibe byaito bionsi ng'a nabirusia ororo buna agosiria ritaturi kero okoboka mambia okonyora ritaturi rio mwari oriasira ing'a kumbe nogokora kwa omonene ekero okoboka kwanyora ing'a rire nigo rire ororo gose ase rituko kwanyora rire nigo rire ororo Nyasaye niga agote ng'a nero okorirusia ororo ege kiagera ing'a Nyasaye onyaka agoteba ing'a obwanchani bwaye nigo boro nainde nigo boro obonge mono ase into mwanyabanto igo twiraneria omonene mbia mono ekiara ng'ere otoboririe erinde ng'a tunyora obogemo bwa kare na kare
otoboririe erinde ng'a tomogwenerere ekere bono twamogweneire Yesu Kristo ekiara twamoitabire ekiara ng'a twanchire kobwati chinchera chiaye ekiara ng'a otosibire naende twagweneire bono netugwenerete nainde ng'a togenderera ase ebibi biaito botambe netugwenerete ng'a nainde togenderere komenya ase ebibi biaito bia eritang'ani ekere kwamoitabire Yesu Kristo ing'encho kibono ogwenete koba. Biblia yateba ase Abakorosai 2:5 yeote ng'a asayo buna mwamonyorire Kristo Yesu omonene nabo igo mogenderera asare ng'a togenderera ase Yesu Kristo ekere twamoitabirere togenderera ase Yesu Kristo ekere ng'a twamwanchirere ekiagere ng'a otosibirie ebibi biaito ekiagere ng'a otwanchire ekere totari wanchwa ekiagera ng'ere otwambatire ekero ing'onde bwensi atatorochi ng'a ntogwenerete omonto okora ebibe ase ense eye nona abamate baye bamwanga omonto okora amang'ana atagwenereti mpaka omosani oye okonye bakobanere omotiga ase eng'encho atatageti gweswanani n'omonto oyo lakini ase omonene ebirenge biaye mbiri buna ebirenge bwa mwanyabanto omonene obwanchani bwaye mbori buna obwanchani bwa mwanyabanto omonene okore ebyonsi biriagokora tari gokora muna mwanyabanto kiagera ing'ero ogenda gotwancha ekera twanchire bono Bibilia nigo yatebire ase eng'encho ng'a ntitwabeirwe ase eng'encho ng'a ntitwarokirwe koba abana baye ase eng'encho ntitwarokirwe koba bari bagocha konyora oboronge bwa kare na kare ekiara ase eng'encho ya yonsi ng'a bono Nyasaye nigo agoteba ng'a bono titogendera koba ase ebibi biaito botambe titogendera koba ase eng'encho etio ya eritang'ani korende ase onsi ng'a bono yatogweneire totare buna abana b'omubaso yatogweneire ing'a toba ime ya Yesu Kristo yatogweneire togendera botambe koba asare ekera bono toraba asare natorokie enchera twenete kogenda natorokie buna togendete komenya natorokie ekero ogwancha kwaye yateba Nyasaye oteba ing'e ekero bono twamoitabirere nainde twanchire kobwatia enchera yaye ing'a bono ntorokwa abasani baye nigo tokoba abasani baye ekere twabwatiri yonsi yaye atochikire otochikire ing'ere natwabire ebi biaito ekere toraitabe twakorire bibe tocha asare tosaba mabera ere natwabire nainde ng'a natochene ekere bono twakorire mamincha tona gokumia na gotigara ororo toimoke erinde ng'a esabari agenderere tokong'ia orogendo ekere torase esabari eye tocha korosa nchera ase eng'encho ng'a togete ekemogose kende kiagera korende ng'a ase eng'encho yekewa kiobogema bwa kare na kare ime ya Yesu Kristo bwaruru bosa ng'a netochigete nainde netogwenerete ng'a tomobwatiere chingaki chionsi erinde ng'a tonyora obogema bwa kare na kare kera abe ng'a omonto ochire nainde ng'a oborirwe chisemi naki nkomenya ase oboiko bwa ense eye iga ng'a netogwenerete ng'a tomosemeri Yesu Kristo rigereria omonto onde tabaisa kobakora abasakora ase chisemi chiaye chinene na obong'ainere bwa bosa korende neching'encho chia mwanyabanto na koreng'ana na omworokerwa eritang'ani yense eye gose tari buna ya Kristo itutobwati nke mwanyabanto agoteba ense yaikere ng'a etabwati morembe ense yaikere ng'a ebwata amang'ana amange ense yaikere ng'a banto batabwati obwanchani barabwase barabwo onyore ekero ebibilia egoteba ng'a chingaki chiomoerio na chibe chingaki ing'a obwanchani bwobonge bwabange ng'a mbokende ase chingaki chiomoerio abanto mbarokane bare n'obonyasaye korende ng'a babokane ase chingaki chiomoerio ing'a ayonsi akwanetu ng'a narokane ase chingaki chiomoerio ababani boborimo ng'a mbarokane ase chingaki chiomoerio ing'a nabo igo n'abarimu bobokora ase bobong'aineri ng'a mbarokane mpaka abande beroke ng'a nabo Kristo ayonsi kwanyarorire ayonsi ng'a nigare maiso marora ase tore inkirende oganyete ekero ng'a omonene achikire goteba ing'a intwe chitokoba abagosareka korende ng'a ntonyore ntoba abanto bakoba moyo na kare inki oganyete ekero okorora ing'a nono obogima omenyete n'obogima otamanyete mambingi gekoba rigereria amakweri buna achire amakweri agochicha atekende yonsi
wasoka watetiganda atara nkoirana ande marogoba kwagenda gwatara ng'omonto takoirana inki ng'ase chinjera onyorana makweli abande banyorana mabakira chingencho mambi tunyemanyeti ng'akie koba ase ng'encho totamanyeti mambi ase ng'encho totamanyeti ngige gokubwatia igo ibaga mbono tubwate erinde ng'a tumoitabe Yesu Kristo tumenye ime yaye ekere twamenyere ime yaye ng'a tunyora obogema bwa kare na kare nomogokore naki ekere tumwanchire Yesu Kristo ng'ekere tumwanchire ere tunyora obogema bwa kare na kare Nyasaye niga agoteba iga ing'a bono tumenye buna abantu tore nobong'aini oteba ng'a ase eng'encho ekere tokorigereria yonsi tumenye n'abantu bari nobong'aini ase eng'encho yaki ng'a chingaki tomenyete chiabere chingaki chimbe mono ase eng'encho chingaki echi chiabere chingaki chimbe mono otamanyeti ng'a nkini kekoba Bibilia niye oteba ng'a wetira ase Yesu Kristo oyo twasomire ng'ekere turabe ime yaye naende turagendera asare botambe natorokererie enchera ng'a tuwene tokomenya Yesu Kristo keraringe naboroke obaye naende keraringa asense bakamuboria nabo gakara omoreng'ania wao naende asoyo arwete bakamuboria borio igoro yenyomo naende bakamuboria borio ing'a ing'ore ndora tori wa sense Yesu Kristo niga agoteba ing'onyerie emiaka etaketwe asense ankang'a monto nono oyo motatoreka tatokana oyoro omwegenwa asense eyengi egototebi ing'a buna tokuna gosuka ase amatuko aya tumenyete buna tokuna komenya ase obogima obo tumenyete obogima bwa mwanyabanto bwakeiwe naende ase eng'encho obogima bwa mwanyabanto bwakeiwe bono ing'a nase eng'encho y'obuya bwaito obuya bwaito borobio obo ing'a erinde totokane torabegenwa ase ense ng'encho teyo oranya gokomogokia Nyasaye ototigarioka ekere kwabere nokwegena tobe nokwegena ime yaye twancherane gwetera ase okwegena okoiga ing'a okwegena nogotwara obomanyi na obomaena ase ebinto biri bitari kororekana na ebinto bisemerie tosemeri botambe ase chiro chomonene tosemeri botambe ase eng'encho obwanchani bwaye atoire tosemeri botambe ing'a intwe tori banto bagokwa ase eng'encho ya Yesu Kristo ekere twasemeria yonsi ng'a bono ntonyara tokorokwa abaseseniwe ntonyara tokorokwa abanyasaye ekiare ng'a twamoitabirere anchere tusome egitabu kia Yohana yeritang'ani turasoma Yohana yeritang'ani isato ekefungo kiaye nekemo Yohana yeritang'ani isato ekefungo kiaye nekemo Bibilia niye oteba ning'a rigereria mbwanchani bwong'ana naki obotata toire ing'a erinde ncho twensi torokwa abana baye nende ng'a nabo igotore ng'ense tegotomanya ekiara ng'etamo manyetere Nyasaye otokorire bono koba abana baye Nyasaye otokorire ng'a koba abara abaye ekere ng'a tomoitabirere eki kiagera oruogochika ing'a bono titori abanto bagosareka kiagera oteba ing'a intu bono titori abanto bagokwa ekiaerere tagokirie nogokwa kwa omonto ore omonyabibe tomwanche Yesu Kristo tomwanche Nyasaye erinde ng'a torogokoba abana baye ngikere buya ekere okorokwa omwana bw'oborogoti ngikere buya ekere okorokwa omwana bw'obokare na kare tomwanche Yesu Kristo ekere twamwanchire ng'ere natwae chinguru chokomenya gose oboiko bw'enseye ekere amabago totengechi nanyaka gototenenia ekere amabakera ching'encha agochicha ere nanyaka gotwagata asarere naende ng'a ntonyore nomorembe nobaremu bwogosuka bosio wetania sonsi ing'ochikire koria eira y'obogemo bwa kare na kare igo ochore koba omonto tari gosareka ochore koba omonto oramenya kare na kare nenchera yoka nokomwancha Yesu Kristo na komenya asare na goitabirana okogoro oko kwagorirwe kwerigori rinene erinde ng'a toche konyora obogemo bwa kare na kare monene abamana intwe naende atosesenie ekere togenda tokomosemeria ase obogemo boiga toganyete ogocha kwayeria kabere tosaba ase ogokora monene tata Nyasaye mbuya mono ekiaro twanchete naende mbuya mono watuchikire ng'a titori abanto bagokwa gose gosareka kare na kare ekiagera watogorire ase rigori rinene wetera ase Yesu Kristo
omonene twakorera mamincha no gwanja kwao twasabira bono tochene kegima abande mturawo itaba twasabire ng'omonene omoiko omochinu tokwanira ase enchera ya bene abantu abo bonsi elinda omone togoitabaye elinda ogocha kwa eria kabera ko bahange bono omonene bia mono toseseni ase ring'ana eriga omonene seseni abantu babo bonsi barigere na koigwa omonene elinde ng'a tosuke ocha sole tonyora obogemo bwa kare na kare mbale birecha asibira ase chingatara abao omonene basibore mbale bale namabe akera ching'encho omonene basibore kurasa mabayo mbale barware to omonene bagwenie mbale basirio gosemeria bao gosemeria mbara omonene bakwereirwe omonene basemie nainde bao bare mu bwao twensi omonene obuya bwabo toisane omorembo toisane nainde botambe tunakoterera igoro y'obuya bwago chasobugemo bwaito toseseni nainde koronsi buna bwanjete twasabire wetera sere tareso Kristo oyoro motori amen.